Energia dnia dzisiejszego. O, jaka cudna! Anioł możliwych cudów. Proszę przygotować się na to, że w dniu dzisiejszym w Twoim życiu może zdarzyć się cud. Drzwi są otwarte. Jeśli dotąd dana sprawa nie mogła zostać załatwiona lub jakieś spotkanie z ważną osobą nie mogło dojść do skutku lub jednym słowem coś tam utknęło, to dzisiaj drzwi otworzą się dla ciebie. Pamiętaj o tym, żeby wykorzystać, bo to dosłownie może być minuta, może być sekunda, więc bądź otwarty, otwarta na sploty pozytywnych, dobrych okoliczności. A anioł możliwych cudów poprowadzi cię do tego, aby w Twoim życiu zdarzył się cud. Moje anioły i ja tego właśnie Ci życzymy. Ela Selena.